What's this? Wala nang laman. This one. Ano man, di man makita. This one. What's this? Brand out. Pasensya na kay brand out. Madiliman. Gani, brand out. Sige lang, life daw ko no. Hello Daisy, happy birthday. Paro man dulong galing ba no? Gani. Kumusta ka mo daw? Wala man ka mo sang suga. Ano inyong ginuto? Wala pa? Di na sanday. Inyo da, dua ka mo da? Ano na ang ginuluto-luto? Yun na. Brand out? Ay, pusit. Inyo ano na luto-luto nyo? Ganyan. Kami lang kay sariling kayod na lang. Wala na kilalahay kay madulom. Nanay, ano na imo? Nakuha na nanay? Dulom, abi? Di makita ah? Di wala pa kamuluto? Kamu galit na ibuday kung wala kadala sa mga millennial kaya hindi ta kabalong magluto-luto. Yay! Nagsiga na ang suga. Happy birthday! Happy birthday po yet! Oh, blow the candle. Blow the candle. Blow na. Happy birthday. Yung papang. Paris overload. Naubot. Was spare ribs. Lechon kawali. Pork tumba.
San Francisco.